Assalamualaikum, halo Kids Lover, gimana kabarnya? Semoga selalu dalam keadaan sehat dan baik ya untuk kucing dan ownernya, amin. Nah, pada kesempatan kali ini saya ingin sharing kepada kalian tentang bagaimana cara merawat kucing yang sudah hamil tua dan apa aja yang perlu dipersiapkan untuk menghadapi lahirannya nanti. Nah, nanti di akhir video saya juga akan memberikan cuplikan bagaimana saya mempersiapkan kandang untuk kucing saya yang akan melahirkan. Nah, di dalam video ini akan banyak hal penting seputar perawatan kucing hamil dan melahirkan. Jadi, tolong disimak baik-baik videonya sampai habis ya, supaya nggak gagal paham. Beberapa bulan yang lalu saya memang sempat upload video tentang kucing saya melahirkan, dan itu memang masih asal-asalan banget saya bikinnya. Ternyata banyak menuai kontroversi dari berbagai macam komen, dan mungkin kalian kalau mau lihat itu masih menjadi top view yang bisa saya dapetin paling banyak ya untuk video-video saya. Dan mungkin memang caranya untuk orang awam atau orang yang tidak biasa itu akan aneh dan terkesan gimana gitu. Nah, di sini saya sudah merangkum dan akan membahasnya secara satu persatu. Lalu apakah kucing yang sedang hamil itu baik untuk dimandikan? Nah, ini sebenarnya paling banyak banget ditanyain oleh teman-teman ya. Kucing yang sedang hamil boleh-boleh aja dimandikan, asal yang mandiin itu sudah memiliki pengetahuan baik dalam menggrooming gitu, dan dari kondisi kucingnya sendiri pun dalam keadaan sehat dan tidak stresan. Karena setiap individu kucing itu berbeda-beda ya. Ada yang udah biasa mandi jadi anteng, ada yang dimandiin itu pasti berontak-berontak gitu. Nah, jadi bisa aja dimandiin tapi dengan catatan khusus harus berhati-hati. Dan tadi sudah ngebahas ada vitamin, ada makanan, ada masa perkiraan hamilnya berapa lama. Nah, setelah itu tinggal gimana kita mengetahui ciri-ciri kucing yang akan melahirkan. Untuk ciri-ciri kucing yang akan melahirkan sebenarnya itu banyak banget ya, dan semua itu tergantung dari kondisi individu masing-masing kucing dan ownernya. Cuman di sini saya sudah merangkum secara garis besar aja. Ciri yang pertama itu biasanya kucing akan merasa lebih gelisah, penurunan nafsu makan, terus perutnya akan mulai keras, dan di bagian area vaginanya itu sudah mengeluarkan cairan ya. Dan biasanya juga itu kucing akan terlihat lebih manja karena akan ngikutin kita terus. Satu contoh begini biar kalian bisa lebih gampang ya memahaminya. Saya punya kucing, itu beberapa ekor betina, 80% memiliki ciri yang sama kalau misalkan mereka mau melahirkan. Yang pertama itu adalah perutnya pasti akan mendadak kenceng banget. Terus jalannya tuh udah mulai susah, kayak agak ngengkang gitu. Terus sama dia itu pasti ngikutin saya kemana aja, sampai saya mau tidur itu nggak boleh. Dan bahkan pernah saya menemukan ada kucing saya saking ngantuknya, dia ngelahirin itu di tempat tidur saya, di sebelah saya. Karena saya dibangunin sama dia nggak bangun-bangun. Nah, biasanya kucing akan bersikap seperti itu, atau dapat dengar cerita dari teman-teman ada yang nyari di kolong ke tempat tidur, ada yang di dalam lemari. Pokoknya mereka pasti akan cenderung mencari tempat yang buat mereka nyaman. Kalau misalkan buat mereka nyaman dekat ownernya, ya pasti akan dekat ownernya. Terus yang selanjutnya tentang persiapan apa aja nih untuk kucing melahirkan, dari segi alat, tempat, dan sebagainya ya, termasuk mental ownernya. Nah, itu nanti saya akan detailnya buat di di dalam sebuah cuplikan tersendiri. Nanti saya lampirkan juga gambarnya biar menghemat durasi.
Oke teman-teman, di sini saya punya kandang yang berukuran kurang lebih sekitar 90 cm kali 70, dan ini menurut saya adalah ukuran yang paling standar bisa digunakan untuk kucing melahirkan dan menyusui. Nah, kalau misalkan ini sebenarnya baru 70%, jadi kenapa saya buat seperti ini, dikelilingin fiber ya, sama saya ikatnya pakai kabel tis. Nah, jadi tujuannya adalah supaya si bayi ini tidak jalan keluar atau jeblos gitu, keluar dari kandang atau sampai terjepit gitu di antara jeruji-jeruji kandang ini. Nah, sebenarnya harusnya di bagian tengah ini yang jadi alasnya juga dikasih fiber, tapi saya kehabisan bahan dan kabel tisnya ini harusnya dipotong kayak gini, jangan sampai panjang kayak gini. Kalau panjang kayak gini dibiarin gini biasanya digigit sama kucing, putus terus ketelen ya, hati-hati teman-teman. Nah, gimana kalau misalkan nggak pakai fiber, mau pakai kardus, itu juga bisa pakai kardus, cuman yang jadi masalah adalah kenapa saya tidak merekomendasikan pakai kardus walaupun bisa, karena kalau pakai kardus itu susah nanti waktu mau ngebersihinnya, kan saya suka pakai cairan semprotan disinfektan ya. Nah, kalau kardus kan nyerap air, takutnya bikin lembab, terus akhirnya jadi tempat sarang kutu juga, dan bisa menyebabkan si kitten ini mudah terserang jamur gitu. Jadi pakai fiber ini aja, bisa dipakai juga untuk jangka panjang, lebih awet, lebih gampang dibersihkan. Mungkin kalau misal pakai kardus, teman-teman bisa ganti seminggu 2 kali ya, supaya meminimalisir tuh tadi lembab sama kutuan. Nah, gimana kalau misalkan kandangnya kecil? Kalau kandangnya kecil gampang teman-teman. Jangan taruh, sama dibuat kayak gini juga, cuman jangan taruh bak pasir di dalam gitu. Dan sebenarnya juga saya tidak merekomendasikan untuk kucing yang lagi menyusui atau melahirkan itu ditaruh bak pasirnya di dalam kandang. Kenapa? Karena biasanya dia akan lebih banyak tidur di bak pasir daripada tidur di dekat anaknya gitu. Jadi buat lebih enak dan mencegah juga anaknya bisa kejepit di antara bak pasir itu, lebih baik bak pasirnya taruh di luar gitu. Kalaupun terpaksa nggak bisa taruh di luar bak pasirnya, tetap mau taruh di dalam, kasihlah kandang yang cukup luas gitu, cukup lebar. Jadi tidak ada ketertarikan si induk untuk bisa tetap tidur di dalam bak pasirnya itu. Gitu ya teman-teman, cuman tetap aja saya rekomendasiin bak pasir itu harusnya taruh di luar, karena selain itu juga soal kebersihan. Kan nggak mungkin ya ada anakan baby gitu, kalau induknya lagi pup, ceker-ceker, pasirnya suka berdebu atau keluar-keluar, itu kena anaknya kan kasihan gitu kalau menurut saya. Jadi untuk persiapannya hal yang paling simpel adalah masalah kandang seperti ini. Jadi didesain untuk sebisa mungkin agar kittennya itu nggak kejepit atau kejeblos. Ini bisa kayak gini sampai dia umur 1 bulan loh teman-teman gitu. Karena kan kalau misalkan ini suka ada yang nemuin kan kucing kejepit atau bisa keluar kabur dari kandangnya. Nah, caranya diginiin. Oke teman-teman, udah cukup itu aja. Kalau misalkan masih ada pertanyaan yang kurang jelas bagaimana, silakan tulis di kolom komentar. Insya Allah akan saya jawab secepatnya. Terima kasih sudah menonton video ini sampai habis. Semoga nggak bosan ya. Ya udah gitu aja, jangan lupa klik like-nya juga, dan yang cuman masih nonton aja klik subscribe-nya. Pokoknya itu aja dulu. Besok di video selanjutnya saya belum kepikiran mau upload apa lagi. Oke teman-teman, itu aja. Wassalamualaikum.